koktwma kwrwi. Arimungno twiwi chaitogwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Jagati Assembly ni Shamnagar hatini Osa mwtai nainani bagwi thangwi sogwikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Aswk bini logio tongkha kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma, Sipahijala hangkhorni SP Supriya Raj Dotto, BJP hangkhorni achukphang Biplab Chakraborty, Mondol achukphang Narayan Debnath akusong. Tangsalo khungsa scooty tei khungsa tanker malkhung thutai laimani bai thwikha khoroksa hamjwk. Patimung hatai kotor amchaini Assam Agartala lahar kotorni koktwma. Paithago sago dukhu manai rokno twlangjakha Telamura bwkhakse saham nogo. Pwisa koktwmani bisingtwi koktisal horo Kailashahar thanani police Srirampur bridge gana amchaio TR02V3799 marini khungsa auto malkhungo raid khlai manjakha 100 bottle Phensedyl. Patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Osa mwtaini Saptamini salo Bujongnagar, Bakhinagar constituency ni dalbidal thaini Osa mwtai berai naikha Montri Ratan Lal Nath tei EM Ronel Debbarma. A jorao borokni logio manjakha Lefunga Block Chairman Rabindra Debbarma, achukphang Dipok Debbarma kosong. Koktisal horo Amtwlwi thanani dalbidal amchaio raid khlai manjakha dalbidal brani phatar hani chuwak. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising hwnkhe TR01AE1762 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 60 carton dalbidal brani phatar hani chuwak. Hatio aboni hatidor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Amtwlwi thanani OC Paritosh Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Saptamini salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha kami amchaini Osa mwtai berai nainani thangkha. Aswk bini logio tongkha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Khumulwngni simi chengwi Takarjala, Jompuijala, Golaghati amchaini dalbidal thaini Osa mwtai berai naikha. Aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha Jompuijalani TSR 7 battalion ni Osa mwtai bo berai naikha. Abo hai kheno aswk Saptamini mwtai bo barokha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aswk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni logio manjakha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma, haste police ni DGP no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, bisubrum-no hasteni joto lukurok abo hai kheno khatong tongthokni bisingtwi Osa mwtaini ter palaijaknani wngthung hwnwi. গত বছরও এসেছিলাম, অনেক অন্যদিকে আমি গিয়েছি। এবার জনজাতি এলাকায় বিশেষ করে এই সিপাহীজলা plus West district সব মিলিয়ে আমি যতগুলো জায়গায় যাচ্ছি, সেখানে আমি দেখলাম যে প্রচুর পুজো মানে বেড়েছে এখানে। এবং আমরা যেটা আগে ভাবতাম কি বাঙালিরাই খালি দুর্গা পূজা করে, এটা একটা সম্পূর্ণ ভুল ধারণা। আমি দেখলাম জনজাতি মায়েরা এবং বোনেরা এবং যারা ভাইয়েরা আছেন সবাই মিলে অনেক বছর ধরে এখানে দুর্গা পুজো করে। এবং এটা আমাদের কিন্তু পরম্পরা এবং আমাদের সংস্কৃতির একটা ধারক বাহক। এবং এতে করে আমাদের এখানকার যে বিশেষ বিশেষ যে আমরা প্রোডাক্ট তৈরি করি ইত্যাদি, বা আমাদের যে আর্ট, কলা, এগুলোও কিন্তু ডেভেলপ হয়। এবং সব মিলিয়ে এটা সবার জন্য এটা খুব প্রয়োজন। আমরা সবাই জানি যে প্রতি বছর আমরা অপেক্ষা করি মা দুর্গার। এবং এইবার আমি যা দেখলাম, সারা ত্রিপুরাতে আমি ঘুরছি, বিশেষ করে জনজাতি এলাকায় আমি দেখলাম একটা আনন্দের একটা পরিবেশ সবার মধ্যে, সবার মুখে একটা হাসি। আমি চাই যে আরো বেশি হাসি ফুটুক এবং আমরা সবাই মিলে, জাতি জনজাতি সবাই মিলে আমরা যাতে ত্রিপুরাকে একটা সুন্দর ত্রিপুরা, যেটা নীতি আয়োগ বলেছে যে আমরা কিন্তু এখন অনেক ফ্রন্ট রানার আমরা চলে এসেছি আমাদের স্টেট। এবং আমি নিশ্চিত যে আগামী দিনে আমাদের ত্রিপুরা সুন্দর হবে। সবাই মিলে আমরা ত্রিপুরাকে প্রতিটা ঘরে ঘরে তার যে ডেভেলপমেন্টের যে বিষয় আছে, যেগুলো আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, যে আমাদের সেন্ট্রাল মিনিস্ট্রি আছে, যেভাবে বেনিফিশিয়ারি স্কিম দিচ্ছে, আমরাও যে বেনিফিশিয়ারি স্কিম দিচ্ছি, সেগুলো যেন প্রতি ঘরে পৌঁছায় এবং সেটাই আমাদের মেইন, আমাদের উদ্দেশ্য। এবং আমি সমস্ত জনজাতি ভাই বোনদের আমি এটাই বলবো যে এই দুর্গাপূজা যেন সুন্দরভাবে কাটে এবং প্রতি বছর যেন আমরা এটাকে আমরা কাটাতে পারি এবং এইভাবে যেন আমরা প্রতিবার এইভাবে এই দুর্গাপূজা আমরা এইভাবে আমরা করতে পারি। Bisi brumni hai kheno taklai bisio khatung tongthokni bisingtwi hasteni juda juda thaiono nukjakha. Khatung tongthokni bisingtwi osa mwtai palaimani. Aboni bagwino hasteni lukurokno kok kwcharkha khatung tongthokni bisingtwi osa mwtai palainani bagwi. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Uttor Rangamurani Khungsanogo raid khlaiwi manjakha kaisukgo carton bisingo 1247 bottle cough syrup. Patimungo khoroksa borokno phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twiwi chatugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Patimungno twi saimankha Operation Sudi Abhijan tei huijak koktwmani bisingtwi Biyarbari thanani SI Bikas Debnath tei kubun police bahini thansa khlaiwi Bahadur Tila thanani Uttor Rangamurani tongnai Moinindra Palni nogo raid khlaijakha. Aboni yagulo raid khlaimani jorao manjakha nine carton box. A box bisingo tongo 1247 bottle cough syrup. Phiyaba police thangmani ter mari patimung thani kharwi thangkha nokni nokphang. Aboni bagwino patimungno twiwi chatugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. আজ পিয়ারবাড়ি থানা আমাদের দক্ষিণ ত্রিপুরা জেলার মাননীয় SP sir সদ্য লঞ্চ করা অপারেশন শুদ্ধি, যা দুর্গাপূজার আইন শৃঙ্খলা, শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখার জন্য। এরই অঙ্গ হিসাবে আমরা আজ উত্তর রাঙ্গামুড়া বাহাদুর টিলাতে সঞ্জিত পাল, পিতা শ্রী মনীন্দ্র পাল, ওনার বাড়িতে আমরা executive magistrate, forensic team এবং স্থানীয় সাক্ষীগণের উপস্থিতিতে রেড এবং সার্চ করি। সার্চ করে ওনার বাড়ি থেকে আমরা 1247 বোতল এসকফ কফ সিরাপ উদ্ধার করি এবং এই পরিপ্রেক্ষিতে আমরা একটি এনডিপিএস ধারায় মামলা নিয়েছি। উনি পুলিশের আঁচ পেয়ে ঘটনাস্থল থেকে পালিয়ে যান, তবে আমরা চেষ্টা করছি অতি শীঘ্র ওনাকে গ্রেপ্তার করার জন্য এবং এই মালগুলো উনি কোথা থেকে এনেছেন এবং কোথায় পাচার করবেন এবং কে কে এটার সাথে জড়িত আছে, আমরা তদন্ত করে আইনগত ব্যবস্থা নেব। Abai kheno nokni nokphangni mungwi NDPS tei kerongo khlaijakha FIR. Aboni yagulo a manjakmani cough syrup no tubujakha thanao. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twi chetogwi naitukmungo ongkhorjak police. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Golaghati Assembly ni Shamnagar hatini Osa mwtai nainani bagwi thangwi sogwikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Aswk bini logio tongkha kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma, Sipaijala hangkhorni SP Supriya Das Dotto, BJP hangkhorni achukphang Biplab Chakraborty, Mondol achukphang Narayan Debnath akusong. বিপ্লব কুমার দেব তোমায় জানাই স্বাগতম। আমাদের মহানায়ক বিপ্লব কুমার দেব তোমায় জানাই স্বাগতম। Mahasaptami ni sarego Golaghat Assembly ni Shamnagar hatini Osa mwtai nogo thangwi sogwikha MP Biplab Kumar Deb. Bisik brumni haikheno dakhlai bisio bo khatung tongthokni bisingtwi kaijakha Osa mwtai. Aboni bagwino tangsal sarego a mwtai nogo thangwi sogwikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Aswk bini logio manjakha kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma, Sipaijala hangkhorni SP Supriya Das Dotto, BJP hangkhor achukphang Biplab Chakraborty, Mondol achukphang Narayan Debnath akusong. Aboni yagulono Osa mwtaino twi koklam sakha MP Biplab Kumar Deb. Abo haikheno joto lukurokno Osa mwtaino rwgwi dal bidal koklam sakha tei kha kaham yapharkha. এক্ষুনি আমি কয়েকটা জায়গাতে যাব, যেখানে বড় পূজা না, কিন্তু মানুষগুলি বড় বড়, মানুষগুলি ভালো। তো তাকে দেখানোর জন্য, তো এখানে এসে কত বড় মাত্রা সে জনজাতি ভাই বোনদের দেখছে। আর এখানে বড় মাত্রা উপস্থিত আমার জাতি জনজাতির ভাইয়েরা বোনেরা, সুধী গুরুজনরা, এখানে উপস্থিত অত্র অঞ্চলের আমার ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্ব, মিডিয়ার বন্ধুরা। বন্ধুরা, এই উৎসবগুলি ভারতবর্ষের মধ্যে 12 মাসে 13 পার্বণ লেগে থাকে। যা 12টা মাস আসে, তার মধ্যে 13টা পার্বণ, মানে 13টা ফেস্টিভ্যাল। গড়িয়া পূজা আছে, কের পূজা আছে, ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের মন্দিরে দীপাবলি উৎসব আছে, তারপরে লক্ষ্মী পূজা, সরস্বতী পূজা, গণেশ পূজা, দুর্গা পূজা, কালী পূজা, তারপরে আর কি আছে, লক্ষ্মীর ব্রত, কার্তিকের ব্রত, তারপরে সন্তোষী মার ব্রত, তারপরে বিপদনাশিনীর ব্রত, আরো আছে তো। তো এনো অনেক ফেস্টিভ্যাল। তারপর আছে আলাদা আলাদা গুরুর আমরা শিষ্য হই। কেউ শান্তিকালী মহারাজের শিষ্য হয়, কেউ অনুকূল ঠাকুরের শিষ্য হয়, কেউ রাম ঠাকুরের শিষ্য হয়, কেউ রামকৃষ্ণের শিষ্য হয়, আলাদা আলাদা। তো কত ধরনের কার্যক্রম আমরা করি। এই ফেস্টিভ্যালগুলির মাধ্যমে, এই উৎসবগুলির মাধ্যমে আমাদের একদিকে সংস্কৃতির, কৃষ্টির, সনাতন পরম্পরার যে সিস্টেম, সেটাকে আমরা ধরে রাখি, আর অন্যদিকে এই পূজা পার্বণ অনুষ্ঠানগুলো আমাদের সমাজের মধ্যে একটা আর্থিক লেনদেনেরও ব্যবস্থা করে। তার মধ্যে এমনিতে মনে করে দাদা, ইন্ডাস্ট্রি লাগালে ইনকাম হয়, হোটেল লাগালে ইনকাম হয়। আমি তো বলি, এই যে কালচারাল ফাংশনগুলো হয়, তার মধ্যে দিয়েও তো ইনকাম হয়। এখানে যারা যারা এই দুর্গাপূজা আয়োজন করেছে, চাঁদা তুলেছে, একত্রিত করেছে পয়সা, পূজা করার জন্য খরচা করেছে, তো যখন মানুষ পয়সা তুলে খরচা করে, তো বাজারে লেনদেন হয়, আর লেনদেন হলে আমাদের লাভ হয়। এই কমিউনিস্টরা দীর্ঘদিন ছিল, এরা বলতো পূজা অর্চনা এসব করার দরকার নেই। তারা জানেই না যে এত বড় একটা বাজার। দেওয়ালি মেলার সময় ভারতবর্ষে একদিনে প্রায় 1 লাখ কোটি টাকার বিজনেস হয়। 1 লাখ কোটি টাকার বিজনেস একদিনে। ধনতেরাস আসে, লাখো কোটি টাকার, পুরো ভারতবর্ষের মানুষ কোনো না কেউ, কেউ একটা ডেক কিনবে, কেউ একটা বর্তন মানে বাসন কিনবে, কেউ রূপা কিনবে, কেউ গোল্ড কিনবে, তার আর্থিক সামর্থ্য অনুসারে কেউ গাড়ি কিনে, কেউ বাইক কিনে। তার মানে ফেস্টিভ্যালগুলো আমাদের আর্থিক যে পরিস্থিতি, তাকে সকারাত্মকভাবে মুভমেন্ট করা। তাহলে কমিউনিস্টরা যেটা বলতো, এটা ঠিক? একদম ঠিক না, একদম ঠিক না। আপনি দেখুন, কমিউনিস্টের চায়না, চীন, আমাদের এখানে গণেশ পূজা হয়, তো চায়না থেকে গণেশ বানিয়ে আমাদের আগে এখানে চাইনিজ গণেশ চলে আসে। আমাদের এখানে দেওয়ালি হয়, চায়না থেকে ছোট ছোট লাইট তৈরি করে দেওয়ালি মেলার লাইট ভারতে চলে আসে। তার মানে আমাদের ফেস্টিভ্যালে চীন পর্যন্ত বিজনেস করে। আর এখানে বসে বসে কমিউনিস্টরা বলতো, দেওয়ালি মেলা করার দরকার নেই, দুর্গা পূজা করার দরকার নেই, কালী পূজা করার দরকার নেই, মন্দিরে যাওয়ার দরকার নেই, পূজা অর্চনা করে কি হইব, তুলসী গাছ লাগানোর দরকার নেই, লঙ্কা গাছ লাগিয়ে রাখো তুলসীর বদলে, মানে আবোল তাবোল করার। Aboni logi logi no aswk kwrwi nukhungni bororokni yago ri chum yapharwi rwkha puja committee ni adongrok. Abo hai khe puja ni jorao ri chum manmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Surjamoni Debbarma. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Kangsalo khungsa scooty tei khungsa tanker malkhung thutai laimani bai thwikha khoroksa hamjwk. Patimung hatai kotor amchaini Assam Agartala lahar kotorni koktwma. Paithago sago dukhu mannairokno twlangjakha Telamura bwkhakse sakham nogo. Koktwmani bisingtwi soi mankha, tangsal phungo NID Ramdel amchaini tongnai Mongol Debbarma tei bihik Sumarani Debbarma scooty malkhung bai khe Telamurani twi sindre amchaio thangmani koktwma. Paithago nogo kiphilwi tongmani jorao khungsa scooty tei khungsa tanker malkhung thutai laimani bai lahar patimungo kwlaimani. Patimung Telamura thanani bisingo khopjak hatai kotor Assam Agartala lahar kotoro. Abai patimungno nukha hinkhe no fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu mannairokno twlangjakha Telamura bwkhakse sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwikha hinkhe no a hamjwkno thwikha hwnwi sakha sakham nokni sak nainai. দাদা, যিনি মারা গেছে উনি আপনার কি হন? আমার, হ্যাঁ, আমার বউ। বউ? হ্যাঁ। কি নাম? সুমারানী দেববর্মা। আপনার নাম? মঙ্গল দেববর্মা। আপনারা বাড়ি কোনানে? এনআইটি। জিরানিয়া? হ্যাঁ। তো, কোন দিকে আইতাছিলেন? ওই হলো ওই আমার তুই সিনারা হলো ওই দাদের এই জায়গার পার করিয়া বাড়ি গেছে আর কি। বরমুড়া? হ্যাঁ। অ্যাক্সিডেন্টটা কোন জায়গাতে হইছে? ওই বরমুড়া হইছে। কি গাড়ি আছিল? ওই তেলের গাড়ি। মারছে আর কি। ও, মানে তেলের গাড়িটা কোন দিকে আইতাছিল? তেলের গাড়ি ওই যাইতেছে। আপনারাও যাইতেছেন? Yang tei khaksa phaisang hinkhe Mongol Debbarma bo sago dukhu manjak. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Telamura thanani police. Telamurani simi hormani kokthum, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Kailashahar thanani police Srirampur Bridge gana amchaio TR02V3799 marini khungsa auto malkhungo raid khlai manjakha 100 bottle Phensedyl. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phiyokmungni manwi khwnwino romnani bagwi ongkhorwi kaham manmari mankha Kailashahar thanani police. Aswk Kailashahar-ni SDPO ni twidulmung bai Kailashahar thanani OC Tapas Malakar, DCM Moti Debbarma no khobwi tei kubun police officer rokni manjakmungo TR02B3799 marini khungsa auto malkhungno kasomani police. Aboni yagulono a auto malkhungo raid khlai manjakha 100 bottle Phensedyl. Abo hai kheno auto malkhungni driver no interrogation khlaijagwi tongo hwnwi sakha police. किस लिए आए हैं? अभी हमें 8 बजे एक इन्फॉर्मेशन मिला था कि यहाँ पे कुछ ड्रग्स का कुछ हो सकता है, तो इसके वजह से हम information pass on करके यहाँ पे रेड मारने की कोशिश किए थे। एंड अभी हमें 100 bottles of alleged Phensedyl मिला है, तो उसमें it is not proven because we don't have a sample kit for now. तो अभी के लिए उसमें कफ सिरप जैसे लग रहा है और उसमें कोडीन सल्फेट तो है, लिखा है, तो वो शायद फेंसेडिल हो सकता है। तो वहाँ जाके हम चेक करेंगे। अभी के लिए 100 बॉटल्स मिला है। We have followed all the procedures in the presence of executive. So अभी वहाँ जाके we'll look on for the things. Sir, पूजा के मौसम में आप हर दिन के ऐसे ऑपरेशन करेंगे? हाँ, अभी पूजा के मौसम में बहुत सारा ऐसे होने का संभावना भी है, तो इसके वजह से हम पुलिस फोर्स भी बहुत स्ट्रिक्ट रखे हैं, पूरा पेट्रोलिंग भी चला रहा है अभी। और हमारे आदत, मतलब हमारा विश भी ये है कि सब खुशी से पूजा मनाओ और ये सब काम में न, बस नहीं, you know, you should not get into all these things. And we have strictly enforced our vigil, तो ये तो होता ही रहेगा। Bureau Report, Chini Khorang. Osa mwtaini Saptamini salo Bujongnagar, Bakhinagar constituency ni talbidal thaini Osa mwtai berai naikha Montri Ratan Lal Nath tei EM Ronel Debbarma. A jorao borokni logio manjakha Lefunga Block Chairman Robindra Debbarma, Achukphang Dipok Debbarma kosong. Aswla a amchaio thangwi Mahasoptomi mwtai barokha Montri Ratan Lal Nath. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai koklam sanani thangwi sakha Osa mwtaino rwgwi phungni simino kami amchaini dalbidal thaini Osa mwtai berai naikha hwnwi. Chini hasteo jotono thansa hwnwi sakha. Aboni bagwino Osa mwtaini jorao joto khatung tongthokni bisingtwi palailainani bagwibo sakha Montri Ratan Lal Nath. Durga পূজার সপ্তমী পূজা আজকে। গতকাল থেকে ষষ্ঠী পূজা শুরু হয়েছে। আমাদের রাজ্যে দুর্গা পূজাটা সার্বজনীন। আমরা যেই যা দল করি না কেন, যেই যে ধর্ম পালন করি না কেন, দলমত নির্বিশেষে এবং ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে এই পূজাটা পালন করা হয়। যেমন আমরা 25 ডিসেম্বর আমরা পালন করি, এটা আমাদের একটা বিরাট উৎসব। এবং দুর্গা পূজা আমাদের জন্য সার্বজনীন দুর্গা উৎসব। এবং এটা খুব, দেবী দুর্গা মর্ত্যে এসেছেন। এই মর্ত্যে এসে উনি আমাদের সুখ দুঃখ, আশা আকাঙ্ক্ষা, এগুলি যেগুলি আছে, যেগুলি দেওয়ার দেবে এবং অশুভ শক্তিকে পরাভূত করার জন্য উনি প্রয়োজনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করবেন। আমি আজকে সকালবেলা থেকেই জনজাতি এলাকায়, এখানে আমাদের লেফুঙ্গা বিএসি চেয়ারম্যান রণবীর দেববর্মা, আমাদের এডিসির মন্ত্রী রুনেল দেববর্মা, আমাদের সমাজসেবী প্রদীপ দেববর্মা সহ অনেককে নিয়ে আজকে বিভিন্ন দুর্গাপূজা দেখেছি, খুব ভালো লেগেছে। আমরা চাই তিপ্রাসা বাই ওয়ানসা থানসা, তিপ্রাসা বাই ওয়ানসা আর বিসিঙ্গ, তিপ্রাসা বাই বিসিঙ্গ ওয়ানসা থানসা। এই মেসেজটাই সারা রাজ্যে দিতে চাই। আমাদের সার্বিক কল্যাণে এই ঐক্যতার খুব প্রয়োজন রয়েছে এবং আমাদের বিধানসভা কেন্দ্রে আমি বলতে পারি, আমরা সবাই মিলেমিশে সুন্দরভাবে আমরা দুর্গোৎসব পালন করছি। সারা রাজ্য বিভিন্ন জায়গাত করছে এবং দুই একটা জায়গাত অসুবিধা হলেও তারপরেও সবাই মেনে নিয়ে পুজোতে নেমে পড়েছেন। আমি যারা পুজো উদ্যোক্তা, যারা পুজো করছেন, তারা অনেক অনেক কষ্ট করে তারা পুজো সাজিয়েছেন, যাতে মানুষ দুর্গা পূজাগুলি তিনগুলি নির্বিঘ্নে সুন্দর করে পূজা দেখতে পারে, তারা যেন সেই নিরাপত্তা এবং সব কিছু ব্যবস্থা যেন রাখে। আর বিশেষ করে বিদ্যুৎ সতর্কতামূলক ব্যবস্থা যা যা আছে সেগুলি বজায় রাখতে হবে, কারণ বিদ্যুৎ এমন একটা জিনিস, যাতে কোনো অঘটন না ঘটে সেদিকে লক্ষ্য রাখতে হবে। Aswk Montri Ratan Lal Nath ni logi o manjakha EM Brunel Debbarma, Lefunga Block Chairman Robindra Debbarma, Achukphang Dipok Debbarma akosong. Lefunga ni simi Somir ni kokthum, Chini Khorang. Koktisal horo Amtoli thanani dalbidal amchaio raid khlai manjakha dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising hwnkhe TR01AE 1762 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 60 carton dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Hatio aboni hati dor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Koktisal sanja jorao phekmungni manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Amtoli thanani police. Abo hai kheno Amtoli thanani OC Paritosh Das sakha Indrajit Debnath Somir Ghosh mungwi khoroksa borok borokni nogo naitugwi manjakha dalbidal brand ni phatar hani chuwak. উপলক্ষে গতকাল ষষ্ঠী ছিল। যাতে করে এলাকার শান্তি সম্প্রীতি যাতে বজায় থাকে এবং আইন শৃঙ্খলার দিকে লক্ষ্য রেখে এবং নেশা বিরোধী যে আমাদের একটা অভিযান চলছে, এই অভিযানের উপর ভিত্তি করে আমরা গতকাল বিভিন্ন জায়গায়, আমতলী থানা এলাকার বিভিন্ন জায়গায় আমরা রেড করেছি, মদ বিরোধী অভিযান করেছি। এর মধ্যে আমরা ইন্দ্রজিৎ দেবনাথ, যার বাড়ি মহেশখোলা, এবং সমীর ঘোষ, তাদের বাড়ি থেকেও আমরা প্রচুর পরিমাণ মদ উদ্ধার করি এবং গতকাল সন্ধ্যার সময় একটা TR01AE 1662 একটা বোলেরো গাড়ি যখন বিলিতি মদ নিয়ে আগরতলার দিকে যাচ্ছে, আমরা গাড়িটিকে আটক করি এবং গাড়ি থেকে আমরা 60 কার্টন আমরা বিলিতি মদ উদ্ধার করি, যার বর্তমান বাজার মূল্য 5 লক্ষ টাকার মতো হবে। আমাদের এই অভিযান আগামী দিনেও চলতে থাকবে এবং দুর্গাপূজাতে যাতে আমরা শান্তি শৃঙ্খলা বজায় রাখতে পারি, তার জন্য আমরা এই অভিযানগুলি জারি রাখবো। Abo hai kheno yang tei khaksa phaising hwnkhe TR01AE 1762 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 60 carton bisingo dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Hatio aboni hati dor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Aswk patimungo kwrwngjak khoroksa malkhungni driver no arrest khlaikha police. Bishalgarh ni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Khulumkha, ang Doctor Juhili Debbarma, Swarna Kamalni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani khulumma yapharo. Raja bo kaio osani mwtai Kangal Mamita riwi. Bosor thangbaikha, bosonto phaikha. O osa mwtaini salo rwgwi Swarna Kamal Jewellers joto lukurokni bagwi kaisa offer tubui phaikha. Amo wngkha Sharad Orgo offer. O offer choli rijaknai 19 September ni simi 29 September jora. Oro tongnai rangchakni making charge o 25% off tei diamond ni making charge o tongnai 100% off. Mega lucky draw o tongnai rangchakni necklace, daily lucky draw o tongnai rangchakni puisa, bumper lucky draw o tongnai diamond ni ring, paibrumno sokat rijaknai. Tei kotor khai chain tei diamond ni exhibition bo chengjaknai. Aswk simi ya kho, teibo tongo kothoma kaham norokni bagwi. Swarna Kamal Jewellers o Krishna Diamond 25,000 ni manwi paikhe scooty tei car manani sep bo tongnai. Norokni rangchak kwchamno slai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep bo mannai. O Chwngsacha mwtaini salo Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi joto lukurokno hamjakma, kha kaham tei kobongmung yapharo. Hambai. Khulumkha jotono, ang Sulekha Debbarma. Osa mwtaino rwgwi Gopinath Jewellers o rangchakni discount rijagwi tongo. 25% tongo rangchago, tei ruphaio tongo 15% discount, tei diamond o tongo 50% discount. Obono karwibo norok mega draw o manwi mannai three LED TV, tei oboni logio norok manwi mannai nokni manwirok tei three smartphone bo norok manwi mannai. Oboni discount rwjakha 21 September ni simi 29 September jorao. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchak bo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo naisingwi tongsi, tini no phaidi, nokni bwkhani muchungtwi phainai pai phaidi. Gopinath Jewellers, Hari Ganga Boso Road, Agartala. Khulumkha jotono no Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi. Oro offer chengwi rijakha, tei offer tongnai 28 September jora. Gold Jewellery ni per gram bo making charge tongnai 475 rupees off. Diamond Jewellery o making charge tongnai 50% off, tei diamond ni saka tongnai 5% off. Rupa tei platinum o making charge tongnai 10% off, tei gemstone o MRP tongnai 10% off. Mega lucky draw o tongo duita Royal Enfield Hunter bike, tei 100% exchange value manwi manai kwcham rangchago. Tei manwi paibrumno sokat manwi manai. Hinkhe jotono no kobokjago phai manjakna bagwi. Radha Krishna Jewellery ni showroom wngkha Usha Bazar, Agartala, Dharmanagar, Bilonia, Udaipur tei Poro Central Mall, Agartala. Jotono no khulumkha, hambai. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Saptomini salo hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha kami amchaini Osa mwtai berai nainani thangkha. Aswk bini logio tongkha BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Tangsalo Uttor Rangamurani Khungsanogo raid khlaiwi manjakha kaichugo carton bisingo 1247 bottle cough syrup. Patimungo khoroksa borokno phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Tangsalo Gulagati Assembly ni Shamnagar hatini Osa mwtai nainani bagwi thangwi sogwikha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Deb. Aswk bini logio tongkha kwcham MLA Birendra Kishore Debbarma, Sipahijala hangkhorni SP Supriya Das Dotto, BJP hangkhorni achukphang Biplab Chakraborty, Mondol achukphang Narayan Debnath akusong. Tangsalo khungsa scooty tei khungsa tanker malkhung thutai laimani bai thwikha khoroksa hamjwk. Patimung Hatai Kotor amchaini Assam Agartala lahar kotorni koktwma. Paithago sago dukhu manai rokno twlangjakha Telamura bwkhakse sakam nogo. Phaijak koktwmani bisingtwi koktisal horo Kailashahar thanani police Srirampur bridge gana amchaio TR02B3799 marini khungsa auto malkhungo raid khlai manjakha 100 bottle Phensedyl. Patimungno twiwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Osa mwtaini Soptomini salo Bujongnogar, Bakhinagar constituency ni talbidal thaini Osa mwtai berai naikha Montri Ratan Lal Nath tei EM Ronen Debbarma. A jorao borokni logio manjakha Lefunga Block Chairman Rabindra Debbarma, Achukphang Dipok Debbarma kosong. Koktisal horo Amtwlwi thanani dalbidal amchaio raid khlai manjakha dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Abo hai kheno yang tei khaksa phaising hwnkhe TR01AB1762 marini khungsa Bolero malkhungo naitugwi manjakha 60 carton dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Hati babuni hati dor 5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Amtwlwi thanani OC Paritosh Das. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Baijalbari thanani police Ratanpur kamini Protibondhu Debbarmani nogo raid khlai manjakha dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Patimungno twi Baijalbari thanani OC Jugal Tripura sakha borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Ratanpur kamini Protibondhu Debbarma mungwi khoroksa borokni nogo kwbangma manwini phatar hani chuwak swraibo tongo hwnwi. Abai koktwma mankha hwnkhe raid khlainani bagwi ongkhormani Baijalbari thanani police koktwma tongmani hai kheno a nogo naitugwi manjakha kwbangma rang marini dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Abo hai kheno phainai salo patimungrokno twiwi dalbidal sakharmung naharjaknai hwnwi sakha police. Sarigo ani thani kaisa khobor phaikha, Ratanpuro borok khoroksa nogo Protibendhu Debbarma, buphani mung Narendra Debbarma, Ratanpurni nogo chuwak kwbangma tongo. Tei bo chuwak abo 2 number chuwak bibhinno jagani tubui, area o tubui, abtwi khe chuwak counter sara nogo illegally hamya chuwak bottling khaijak chuwakno phalo hinwi ani thani khobor sokphaikha. Abono ang naio, chini borok rok aro 2 number chuwak rok nwngkha hwnkhe nwng abtwi beaini jagani pai nwngkha hwnkhe jekunu somoio derana chance tongo. A khobor manma loge loge no ang aboni bagwi no initiative nakha, abtwi rok area o abtwi 2 number chuwak rok phalkha hwnkhe to osubida tongo. Borokni bobisot khub jekunu mungsa wngmano hamya sitra dosa kwchai mano. Aboni bagwi no ang aro nogo thangwi check khaikha. Check khaima pore kubuino kwbangma nok bisingo bibhinno jagao kunao dajak, bostao dajak, twijak, twk bisingo dajak, abtwi khe kwbangma mankha. Total tabuk norok nukkhana, a chuwak ang gonogwi naimani 194 bottle of different brand, aro beer tongo, tei engorok tongo, vodka tongo, Kingfisher tongo, abtwi kwbangma brand mankha. Abo bazar onumanik 35 hoite 40 hajar wngmano. Abono tini mission. Khwaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Sostini horo Udaipurni Pragati Sanghoni mwtainok inauguration khlaijakha hasteni kwcham montri okra MP Biplab Kumar Debni yak romwi. Aswla manjakha amchaini kuchuk ojamarok tei clubni adongrok. Aboni yagulono koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb saka, Pragati Songho bai swkangni simino kwrwngjak tongo hwnwi. Abo hai kheno belai kheno khatungjakmani koklam saka, aboni logi logi kwtal GST slabs no twibo lukurokno saimanrwnani nango hwnwi saka MP Biplab Kumar Deb. Udaipur তো আমার জন্মভূমি, আমার তো ভালোই লাগে সবসময়। ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের মন্দির এখানে, তো আমার মন তো থাকে মার কাছে। আর আমি, মানুষ কতটা কি জানে, আমি তো বিশ্বাস করি 2018-তে যাই হয়েছে, কার্যকর্তাদের পরিশ্রম ছিল, কিন্তু ত্রিপুরেশ্বরী মায়ের আশীর্বাদের কারণেই এই ত্রিপুরার যে অপশাসন, তার মুক্ত হয়েছে মানুষ। আর আজকে আমি যেখানে দাঁড়িয়ে আছি, সেখানে তো আমি তো ছোটবেলায় থাকতে এখান থেকে বাইসাইকেলে আসতাম যেতাম। তো এই প্রগতি সংঘের পুজো আগেও ফেমাস ছিল, আর বিশেষ করে অমর সাগরের যে সুন্দর দৃশ্য জলের, তার সঙ্গে যখন এখানে প্যান্ডেল তৈরি করা হয়, তার সুন্দরতাই আলাদা একটা। দূর থেকে আমি যখন আসছি, ওখান থেকে দেখা যায় তো খুব সুন্দর, কারণ জলের মধ্যে আবার দেখা যাচ্ছে। তো খুবই সুন্দর প্যান্ডেল তৈরি করেছে ও স্থানীয় ভাবে তৈরি করা হয়েছে। Vocal for local মোদিজি। আর মূর্তি, শিল্পকার যে মূর্তি তৈরি করে, সেটাও লোকাল পালাটানা। তো কুল মিলিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর যে ইচ্ছা, সেটা এখানে দেখা গেছে। আমি ক্লাব কর্তৃপক্ষকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই। আর আপনাদের মাধ্যমে এটা বলবো, দুর্গাপূজার মধ্যে ক্লাব কর্তৃপক্ষের উচিত জিএসটির বিষয়ে জাগরুকতা করিয়ে দেওয়া, কারণ দোকানদাররা 22 তারিখ থেকে লাগবে, দোকানদাররা কাউকে দেবে না যতক্ষণ না বলবে আগে স্ল্যাব, আগে ট্যাক্স কত ছিল, এখন কত ট্যাক্স, এই কথাটা বলতেই তখন ওকে দিয়ে দেবে। কারণ একটা বাইক যদি কেনে, 1 লাখ টাকার বাইক কিনে, তো আগে লাগতো 28,000 টাকা ট্যাক্স, এখন লাগবে কত? 18,000 টাকা। তো 10,000 টাকা এক বাইকে বাঁচে। এর চেয়ে বড় রিডাকশন কি হতে পারে? চৈত্র মাসের দরকার নেই, অটোমেটিক দিয়ে দিয়েছে মোদি। Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Huijak koktwmani bisingtwi Saptamini salo Koilanpur thanani police raid khlaiwi manjakha 114 bottle phatar hani chuwak. Patimung Koilanpur Ratia Colony amchaio patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Osa mwtaini rwgwi police TSR tei kubun battalion ni kwthalaijak saktharmung bai Koilanpur thanani police phekmungni manwi khwnwi naitugmungo ongkhorwi kaham manmari mankha. Abo hai kheno aswk Koilanpur Ratia Colony amchaio naitugwi 114 phatar hani chuwak mankha hwnwi sawi khwnarwkha Koilanpur thanani SI Anjan Debbarma. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno kasukha police, bini mung Bidhan Chaudhary hwnwi sawi mankha. Abo hai kheno phaini salo bo abo hai tang bwtang naharjaknai hwnwi sakha police. আজকে একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে আমরা, আমি প্লাস থানার অন্যান্য অফিসার এবং টিএসআর পার্সোনেল সহ আমরা কল্যাণপুরের রতিয়া কলোনিতে একটা মদ বিরোধী অভিযান চালাই। সেখানে আমরা টোটাল 114 বোতল বিদেশি মদ বাজেয়াপ্ত করি, প্লাস যে ওনার, ওনারকেও আমরা অ্যারেস্ট করেছি। দুর্গাপুজো উপলক্ষে আমাদের এই মদ বিরোধী অভিযান চলছে এবং আরও চলতে থাকবে এবং ভবিষ্যতেও আরও চলবে। তার নাম বিধান চৌধুরী, বাবার নাম লেট হরেশ চৌধুরী, বাড়ি রতিয়া কলোনি, কল্যাণপুর থানা। এই পূজার মধ্যে মদ বিরোধী অভিযান চলতে থাকবে এবং পূজার পরেও আমাদের এই অভিযানটা সক্রিয় থাকবে। Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Tangsol Diboro khoroksa chakrani khachijak mang kwthwi manmani koktwma kasui phaikha. Patimung Bishalgarh thanani Uttor Choriram amchaini koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, thwi thangnai Rasul Miano tangsal phungo nokni bororok nugwi manya wngwi naituknani chengmani, phiyaba nugwi manliya. Aboni yagulo tangsal diboro hinkhe bini mang kwthwi khachijak khe mankha hwnwi koktwma sokphaikha nokni bororokni thani. Abo hai patimungni koktwma mankheno nokni bororok chirikhogwi kablaikha, phiyaba tamoni bagwi abo hai patimung patikha, abono twi mungsa siya nokni bororok. রসুল মিয়ারে সকালে বিছাইরা পায় না, বয়স 70 হইব। এরপরে পায় না, বিচারতে বিচারতে আইয়া এখানে জামাই বাগানটার কাছে পুষ্কুনির পার একটা ইয়া আছে, পিয়ন একটা গাছ আছে, এটার নিচে ফাঁসি দেওয়া হয়েছে। এরপরে আইয়া দেখে ফাঁসি দিতে হইছে। অখন দেখছে সবাই? অখন দেখছে সবাই। সকালতে বিচারতাছে সবাই। সকালতে বিচারতাছে না? অনর হচ্ছে বড় মানুষ। বিচারতাছে? বিচারতাছে। তাহলে মানে ছেলে মেয়ে আছে নি বউটো? ছেলে, চার ছেলে, দুই মেয়ে, বউ আছে। বউ আছে। বউর নাম কি? জাহানারা বেগম। এমনি কোনো মানে কাইজ্জা টাইজ্জা ঝগড়া তো হয়েছে বাড়িতে? কাইজ্জা টাইজ্জা নাই। এমনি ওই। এই জায়গাটার নাম কিতা? হাবাজি। কোন পঞ্চায়েত? এটা সুরেলাম পঞ্চায়েত। উত্তর সুরেলাম। আইসেনি পুলিশ টুলিশ বা কেউ আইসেনি হনো? না, হনো আইসে না। এইমাত্র ঘটনা? এইমাত্র। এটা কোন থানার অধীন? এটা বিশালগড় থানা। Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi tangsalo Kardang Purnojoy Riyang Para tei Ashwini Tripura Para o raid khlaiwi kwbangma marini phatar hani chuwak mankha Santri Bazar thanani police. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroknwi bororokno arrest khlaikha police. Patimungno twi Santri Bazar thanani OC Raju Das saka, Mahalayani simi raid khlai tabuk sak jora 300 phatar hani chuwak tei 200 litre desi chuwak manjakha hwnwi. Patimungo tabuk sak jora twi khorok 16 lukurokno arrest khlaijak hwnwi saka police. Borokni sakao kerongni lama twi khe naharjaknai kwrak saktharmung. গত 5 দিনে শান্তিবাজার পিএস জুরিডিকশনে আমরা টোটাল 15 জন, 16 জন, মানে অবৈধভাবে মদ স্টক করা এবং বিক্রি করার জন্য আমরা অ্যারেস্ট করেছি এবং টোটাল 300 বোতলের মতো ফরেন লিকার আমরা সিজ করেছি এবং 200 লিটারের মতো দেশীয় চোলাই মদ আমরা সিজ করেছি। আজকেও আমরা দুজনকে অ্যারেস্ট করেছি। তাদের নাম হলো বিক্রম রিয়াং, বাড়ি গারদাং, পূর্ণজয় রিয়াংপাড়া, এবং অপরজন হলো সুব্রত ত্রিপুরা, গারদাং, অশ্বিনী ত্রিপুরা। এই অভিযান কি আপনাদের প্রতিনিয়ত জারি থাকে? হ্যাঁ, শারদীয় উৎসবকে শান্তিপূর্ণভাবে রাখার জন্য আমরা এই অভিযান প্রতিনিয়তই চলবে। Bureau Report, Chini Khorang. Osa mwtaini rwgwi Tripura Industrial Development Corporation ni Chairman Nabadal Banik kha kaham yapharwi flex thepajakmani Bishalgarhni dalbidal thaio. Phiyaba koktwi salo Bishalgarh motor stand amchaio tongmani flex rokno chiri khibijakha hwnwi social media o ongkhorkha dalbidal post. A patimungrokno nugwino social media o dalbidal post khlaijagwi tongkha tamoni bagwi. Sumung kasawi tongkha tamoni bagwi Nabadal Banikni flex siming chirjaknani nangkha hwnwi. দেখুন দাদা, ফ্লেক্স ভেঙে রেখেছে। আমরা এদিকে, এদিকে, cycle, cycle এদিকে আন। সাইকেল ফাদার কর। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Siri sitini raidano rwgwi takhlai bisio bo Rajakhora Agulini Durga Bario Mahasoptomini mwtai barok jakha. Abo hai kheno kwbangma lukurok phai aswk mwtai barok laikha. Biswbrumni hai kheno takhlai bisio bo nukjakliya pherlaimung aswk siri sitini raidano rwgwi Durga Bario Mahasoptomi mwtai barok jakha. Abo hai kheno kwbangma lukurok phai mwtai barok laikha. আজকে মায়ের মহাসপ্তমী বিহিত পুজো হচ্ছে, এখন বলিদান হবে, তারপর পুষ্পাঞ্জলি হবে, 12টায় স্বামী ব্যঞ্জনাদি ভোগ হবে, বিকেলবেলা মার আরতি হবে, তারপর লুচিপুরি ভোগ হয়ে সপ্তমী বিহিত পুজো শেষ হয়ে যাবে। সপ্তমী কটা থেকে লেগেছে? সপ্তমী কালকে লেগেছে, আজকে 12টা 48 পর্যন্ত থাকবে। মূলত এই যে দুর্গাবাড়িতে ঐতিহ্যবাহী পুজোটা হচ্ছে, কত বছর ধরে হচ্ছে এবং এখানে ও কি নিয়ম, 149 ধরে হচ্ছে, কি নিয়ম মেনে হচ্ছে? এখানে তান্ত্রিক বৈদিক মেলানো হচ্ছে, রাজা আমল থেকেই চলে আসছে। এই যে আগামীকাল অষ্টমী কয়টা থেকে লাগবে? আজকে 12টা 48-এর পরেই অষ্টমী আছে। অষ্টমী আছে কালকে 1টা 44 অবধি। দুর্গাবাড়িতে মায়ের যে দু হাত, এটার তথ্যটা কি রয়েছে? এখানে মা দ্বিভুজা না, দশভুজাই মা। পেছনে লুক্কায়িত অষ্টভুজা, আর সামনে দ্বিভুজা। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Mahasaptamini salo Teliamura Chakmaghat Higher Secondary School o Tripura Police ni IG K D Marak tei kubun kuchuk ojamarokni manjakmungo khlaijakha puja inauguration. जो हमारे बटालियन का Aswlo Civic Action Program ni bisingtwi kwrwi nukhungni bororokno Osa mwtaino rwgwi bakjakha ri chum. Abo hai kheno asalni pandao tei kubun officers rokni bisingo manjakha Khowai hangkorni SP Ranadita Das, TSR 12 Battalion ni Commandant Ashok Sinha, SDM, SDPO no khobwi tei kubun kuchuk ojamarok. Durga পূজা এখানে চাকমাঘাট 12 ব্যাটালিয়ন হেডকোয়ার্টারে। পূজার সবাইকে মহা সপ্তমীর শুভেচ্ছা, টিএসআর এর বীর বন্ধুরা এবং ওনাদের পরিবার। এখানে প্যান্ডেল খুব সুন্দর করেছে। এই প্যান্ডেল তৈরি করা হয়েছে আমাদের টিএসআর জওয়ানরাই করেছে। আমাদের যারা যারা কার্পেন্টার আছে, যারা যারা ইলেকট্রিশিয়ান আছে, যারা যারা ব্যাম্বু ওয়ার্ক আছে, ওনারাই তৈরি করেছেন। খুব সুন্দর হয়েছে এখানে প্যান্ডেলটা। এবং থিম হচ্ছে, কি থিম তোমাদের? 12 নবদুর্গা। নবদুর্গা থিম, খুব সুন্দর থিম, একটা ইউনিক থিম। আর এখানে সিও 12 ব্যাটালিয়নের উদ্যোগে একটা মেডিকেল সেন্টার খোলা হয়েছে। মেডিকেল সেন্টার মানে এটা আমাদের যে সিভিল পপুলেশন, যারা পাবলিক আসে, তারা যদি কিছু যদি প্রবলেম হয়, ডিহাইড্রেশন বা কোনো অসুস্থ যদি হয় কোনো কারণে, একটা মেডিকেল সেন্টার খোলা হয়েছে। এবং এখানে আর্ট একটা গ্যালারি, আমাদের বাচ্চা টিএসআর জওয়ানদের ছেলে মেয়েদের খুব সুন্দর একটা আর্ট গ্যালারি এখানে ওপেন করা হয়েছে। এবং আমার দৃঢ় বিশ্বাস যে এখানে যে পাবলিক, জনগণ, তারা যেন আসেন এবং দেখেন, এবং আমরা পাবলিকের সাথে আছি। আমরা এখানে সিভিক অ্যাকশন করেছি, এখন আরও আছে বাকি প্রোগ্রাম। আমরা সিভিক অ্যাকশন মানে কি, আমরা পাবলিকের সাথে আরও ক্লোজ হওয়ার ইচ্ছা, সাহায্য করা, আমরা পাবলিকের সাথে আছি। সেই কারণে আমরা সিভিক অ্যাকশন, বা খুব গরিব ঘরদের আশেপাশে আমাদের যে ব্যাটালিয়নের এবং আমাদের ক্যাম্পের যে এওয়ারের আশেপাশের যে বাসিন্দারা, ওনাদেরকে আমরা কিছু এই পূজার জন্য সাহায্য করার জন্য সিও 12 ব্যাটালিয়ন প্রস্তুত করেছে। Bureau Report, Chini Khorang. Narubhumi Edison Maharaj. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। প্রাণ লিচি ড্রিঙ্ক, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি। Pran Lychee Drink, refresh your feeling. Jotono khulumkha. Belai khe ani sak phangni wngwi tei family ni wngwi tei state government ni wngwi Osa Mwtai Terni tei bwskango Lokhi Puja, Hojagri Ter tei Dewali, Kali Mwtai boni ter. O terni jorao, festival ni jorao hasteni joto lukurokno kha kaham yapharo tei khulumma yapharo tei bishes khlaiwi festival ni jorao chwng joto lukurokni bagwi hamari kwtal tei tongthokma boyar chini joto lukurokni bagwi ang khulumma yapharo. Tei hambai yapharo chini lai thangjakni jorani slai taklai bisio obo festival joto amchaini lukurokno festival no rwgwi chwng tongthok lainani tei mwtaini thani o diyai lainani, khulum lainani tei podre por chini traditional culture, cultural abono promote khlainani tei chini traditional food obo hai festival ni jorao chwng promote khlainani abo belai jora. Hwnkhe boni bagwi Tripura hasteni wngwi festival ni jorao Montri Bokhorok Honorable chini Chief Minister Professor Doctor Manik Sahani bini leadership o Osa Mwtai Terni swkangono hasteni joto lukurok o Osa Mwtaini Terni jorao khatong khaja jotono omo hai khlaiwi tongthokni bisingtwi palai manani bagwi government ni hoite government ni jara samung tangnai sebok kormochari borokni bagwi DA 3% declare rikha. Tei food department Tripura government ni torof theke bo haino rationing ni hoite podre por manwi free o baknani bagwi government declare rikha. Tei sadharon jara business khlainai, tei sadharon jara citizens of Tripura, tei citizens of chini country ni bagwi kaisa kotor Honorable Prime Minister Narendra Modi ji ni netritwe declare khlaikha GST sar rinani bagwi. O GST protekta manwini khetreo podre por category tongo. Bithini khetreo, medicine ni khetreo free GST tei podre por tongo item. Aboni khetreo maximum no sadharon jara citizens, general citizens ni bagwi abo kotor kaisa, tamo hin khatungjaknai kok kaisa manwi 100 takani manwi ageo chwng ma paithani o, tabugo chwng 80 taka, obo hai khe manwi chwng manthoknai, abo kaisa for example. Obo haino kwbangma manwini khetreo kaisa kotor GST declare rikha. So abo festival ni jotoni bagwino abo kaisa jara business khlainai borokni bagwi bo podre por borokni benefit abo category wise rijak tongo. Aro borok offer manai, sar manai, discount manai. Tei jara citizens, jara chwng jara normally, generally jara citizens tongnai, chini bagwi bo kaisa money save, abo chwng khlainani bagwi kaisa scope mankha. Aboni bagwi ang o Osa Terni jorao belai kheno haste hapangno bo hambai yapharo, state government no bo, tei Government of India no bo haino hambai yapharo. Tei chini jara sikla sikli tongnairok, bishes khlai chini dophani bororok, Osa Mwtai Terni jorao chwng belai tongthok laithani bo. Jora jorao chini incident wngwi thango, abo kebo advance saimaya je bophuru ang incident wngnai. Kintu unfortunate lai thangjakni jorao chwng kotor kotor kaisa incident chwng nukha, experience. So obo hai jate repeatedly chini society o obo ta wngthung, jara sikla sikli tongnairok chini dophani bagwi belai important, khoroksa siklani life, khoroksa siklini life. So aborokno bo chwng carefully chwng festival no chwng enjoy khainai, festival o chwng tongthok lainai. So janija life no chwng kaisa care narwgwi, janija chwrai khonai parents tongnairok borok bo haino alert tongwi kaisa chini chwrai khonairokno bo haino o festival ni jorao chwng allowed khlaikha hwnkhe jotono janija chwraino chwng carefully khlaiwi chwng jara parents tongnairok chwng ma naikolnai, hwnkhe jara sikla sikli tongnairok chwng overs chwng nesa khlai laiyawi bike chalok thani, gari chalok thani, podre por chini tabuk village level o bishes khlaiwi Osa Mwtai Terno rwgwi Podre por chini orchestra obo hai kwbangma program organize khlaijago. Whole night kunu kunu jagao obo hai program rok khlai laio. Obo hai program o chwng over enjoy.